Croeso nôl ato ni ar ddiwrnod ola'r sioe yma yn Llanelwedd yn 2024. Gobeithio i chi fwynhau hoifach a'ch bod yn barod am brynhawn llawn cyffro fan hyn yn y Prif Gylch. I ni'n gweld y cylch casglu ar hyn o bryd yn croesawu rhai fydd yn dod nôl mewn i'r Prif Gylch i gystadlu yn y pencampwriaethau. Hefyd wedi mwynhau saib bach, mae Rob Jones a Beth Simons. Siwd i chi croeso nôl. Dim wath na bore yma. Beth Simons Evans mae'n ddrwg gyda fi. O, swas. Ac wrth gwrs yr enyn bach. Yn union, yn union. Wedi bod i siopa, Rob? Na. O. Dy waith di hwnna. Beth bod yn ysdi gwed? A finne a tiffen disgwyl anreg, Beth? Ie, fi'n gwybod. Fi'n gwybod. Siomedig nawr. Maen nhw ar agor tan 7 o gloch, oce? O, na, dim i fi. Fel fi'n gweud, ti bydd lawr am 6 o gloch, dim fi. Ond mae digon o ddewis i gael. Fi wedi cael sgwrs bach, fi wedi cael mor wacen bach. Na ti, odi, mae'n sioe fendigedig a cymaint o bethau. Odi. I'w gweld, i'w prynu. Cardi i fi, a fi ddim wedi hela dim arian o gwbl, so fi digon ples heddi. Na ni, war y teg yn driw i wreiddiau. Ond i ni yma, fel ych chi'n gweld, y brif eisteddle yn llanw yn gyflym iawn, a mi fydd na lot o gynnwr yn y Prif Gylch gyda'r gwahanol bencampwriaethau yn cael eu cynnal. A falle bod nawr yn amser da i ni atgoffa beth yn union yw'r drefen a beth yn union yw'r pencampwriaethau. Mae'n gallu bod bach yn gymleth, felly mae werth i ni roi pobl ar ben ffordd i ddechrau. Cyn bod ni'n dechrau, cyn bod ni'n ganol, yn dyfe, wel i gadw fe'n syml, yn dyfe, fe welwn ni pencampwriaeth, brif bencampwriaeth y ponis Gymraeg. Dim rhanfryd A, B, C a D. Y Tom yn Sproutli maen nhw'n galw hwnna, o dan y beirniad Eric Davies Maes Mynach. Ac ar ôl ni, fe welwn ni 2 gystadleuaeth, bydd y cylch yn cael ei rannu yn hanner. Un ochr, tuag at y gogledd, mewn llaw bydd y prif bencampwriaeth y maes mewn llaw. A da fi nôl i hwnna, achos mae yna tipyn bach o broblem fyna, a wedyn, jyst i cadw fynd, mewn llaw yn y gogledd yn y de fe fydd brif bencampwriaeth o dan gyfrwy. Ond i fynd nôl i'r un llaw yma, mae fel 2 gystadleuaeth mewn un mewn ffordd, bydd y dewis y ceffyl gorau mewn llaw, ond mae'r gystadleuaeth na yn cynnig tocyn i fynd mlaen ar rhan y sioe frenhinol i sioe ceffyl y flwyddyn. Gystadleuaeth y Price yw i, oedd i cydu, noddiwr newydd wrth gwrs, ac gystadleuaeth y Price. A mae hwnna'n dewis y gorau yn y wlad mewn llaw. So, Beth, fi'n credu, gadael i fel na am naw, mae yna un beth bach sydd yn gallu twli spanner yn ganol y cylch. Fi'n credu bod i werth i ni sôn am hwnna nawr. Go on, Beth, gwed ti. Wel, y pwrpas gyda'r Price yw bod e'n bencampwriaeth ar gyfer merlod neu cyffylau magu, felly mae fe dim ond ar gyfer cyffylau ifanc, ebolesu neu adferch hyd at 3, neu meirch neu cesig dros 3. Does dim adferch dros 3 mlwydd oed. A hefyd, mae yna bencampwriaeth ar wahân yn sioe cyffyl y flwyddyn ar gyfer cyffylau gwedd, felly dyn ni hefyd ddim yn gweld y cyffylau gwedd yn mynd mlaen o'r Price Championship, o'r bencampwriaeth Price. Felly, os dyn nhw y cyffylau gwedd yn ennill i dosbarth i hunain, odi hwnna yn sicrhau bod nhw'n mynd yn syth i sioe cyffyl y flwyddyn? Odi, mae fe. You got it. Heledd wyt ti'n dala ni, wyt ti yn dala lan o'n i ma. A wedyn wrth gwrs ar ôl penderfynu y gorau mewn llaw, a gorau o dan gyfrwy, fe fydd prif bencampwriaeth y maes o'r cyffylau, y ceffyl gorau. Dim ots os ydw e mewn llaw neu o dan gyfrwy. Ceffyl gorau'r sioe. Yr anifel gorau. Ie. So, Be sy'n wych am yr pencampwriaethau yma, i ni'n cael blas o'r hyn sydd wedi bod yn digwydd yn y cylch ceffylau, yn dyn ni? Ie, mae yna gylch arall i gael ar y maes, yn oes y cylch ceffylau o dan gyfrwy fel arfer. Ni ddim yn cael golwg yna hwnna, ond fe welwn ni'r pencampwyr yr adran ar y cylch na'n dod i flaen i ni. For the written championship after I Welsh, all written exhibits that have been judged from the Monday through the croeso nôl i'r Prif Gylch ar ddornod ola'r sioe yma yn Llanelwedd yn 2024. A gobeithio bod chi'n barod am brynhawn llawn cyffro yma yn y Prif Gylch, achos i ni'n mynd i fod yn edrych ar yr holl bencampwriaethau fel y traddodiad ar y brynhawn ddydd Iau.
Yn gwmni fi, ma' Beth a Rob, a falle bod hi'n yn gyfle perffaith i ni sôn am yr holl bencampwriaethau fydd yn cael ei gweld. Gan ddechrau gyda cwpan fythol Tom yn Sprightly. Hwn sydd yn blaenau ni nawr. Ie, dyna beth ni'n gweld ar hyn o bryd ar ôl hwn. Mae'r gysadleuaeth hyn am y gorau o'r adrannau Cymraeg, A, B, C a D. Ar ôl hyn bydd y cylch yn rhannu, a fe adnodwn ni y ceffyl gorau mewn llaw yn y gogledd, ac yn y de fe fydd yr un peth o dan gyfrwy. Ond mae yna tipyn o broblem mewn llaw, achos mae fel doi wobr ar gynnig. Bydd coron y gorau o'r maes, ond hefyd maen nhw'n penderfynu fyna pwy sy'n cael tocen bach i fynd mlaen i sioe ceffyl y flwyddyn. Ar rhan y gymdeithas brenhinol, yn y sioe ni maen nhw'n dewis ceffyl gorau yn y wlad. So gewn ni drafod hwnna siŵr o fod ar hyn o bryd, amser bydd y penderfyniadau'n cael ei wneud. Yn dyle fe fod digon syml. Ar ôl ni, bydd gorau o'r ca dewis rhwng yr un mewn llaw ac o dan gyfrwy. Y ceffyl gorau. Y ceffyl gorau. Ond ni yn edrych ar cwpon fythol Tom yn Sprightly, y gorau o'r bridiau Cymreig, a rhywun arall fi'n gwybod sydd wrth i bodd yn ei chanol i gyd yw Hannah Parr, a mae Hannah yn cael cwmni rhywun arbennig iawn. Ie, dyma fi gyda Dorian Lloyd, wrth gwrs. Chi oedd yn y sefyllfa yma chydig flwyddyn yn ôl, ife? Ydych chi'n gallu esbonio i ni sut mae'n teimlo nawr i fod yn y pencampwriaeth Tom yn Sprightly yma? Beth sy'n mynd trwy meddyliau yr handlers yma fan hyn? Deud ti be, yr hyfedd, mae'n teimlad od ydi o fod ochr yma yn gwylio a jyst meddwl am y meddyliau gennau amser yma llynedd. Ond yn beth o'n onest, mae'r 4 handler yma, maen nhw wedi dŵad yma i'r sio efo'u cyffwlen gan nhw'n baratoi, a cwbl o gen nhw cychwyn wythnos yn ei golwg, oedd mi mewn ac a bosib wneud i gorau yn ei dosbarth, a wedi dod drwad yn pencampwr o'i adran ei hunan, mae hwn i gyd man am bonus. Wyt ti mewn bybl bech ti'n a rhywbeth mae wedi dod, mae pob beth yn poeni ar y dosbarth di, erbyn wan, dim rili'n poeni nhw. Jyst yn mynd mewn i mwynhau? Mwynhau, yr ymgylch, ti'n promotio dy gyffil ar y safon, a'r llwyfan mwyaf sydd, a mae'r 4 yn haeddiannol iawn i fod mewn na heddiw. Sa chi'n gorfod dewis, os na ffefryn hyd yma? Sa'n i ddim yn licio bod yn sgidiau Eric ar hyn o bryd, mae'r 4 yn nhw wedi mynd mewn, a mae'r 4 yn haeddiannol iawn ar hyn o bryd, diolch yn fawr iawn i chi, Dorian, dyfni nôl yn y man. Diolch yn fawr iawn i tithe Hannah, Eric Davies o Geredigion ac Brydfa Maes Mynach yn craffu'n ofalus ar y 4 creadur hyfryd yma sydd o'i flanau. Eric o Brydfa Maes Mynach, fel i ti'n gweud, yn Cribyn, ger Llambed. Fi'n nabod Eric, amser o'n i'n botsyn bach, oedd e'n arfer mynd â fi hela ar y lid, amser o'n i yn grwt rhyw 4-5 bod. Bob parch i Eric, ond diddorol i weld beth ddewisi fe fan hyn. Mae Brydfa Maes Mynach yn enwog iawn am cobyn digon o seis a sgôp, rhywbeth i wneud tipyn o waith a cystadlu, a maen nhw'n magu y cyffylau rhan rhyd fyd, yn dyfe. Beth yw dy farn di, Beth? Beth yw ti'n meddwl byddai'n edrych am rhywbeth fel yna, rhywbeth bach fwy o seis, digon o sgôp? Fi'n credu, ond sa'n siŵr wedyn, a fydd y goben gath y bencampwriaeth di Mercher yn mynd i fod i'w dasde wedyn, achos maen nhw'n tueddu gyda Maes Mynach i fod yn rhai mwy, a tym bach yn gryfach, a mae Brenithon Cleopatra gath y bencampwriaeth mae tym bach yn llai, falle tym bach mwy o boni, felly gawn ni weld, a fydd yn meddwl falle mynd at un o'r adrannau arall, falle'r ec, falle'r A, falle'r B, sa'n siŵr. Wy'n cytuno â ti'n angwmwys beth o'n i'n meddwl, ti'n gwybod. Wyt ti dim ond yn gallu berniadu beth sy'n ti lan i ti, wrth gwrs. Yn union. Falle ffindi dim y peth perffaith i ti. Ond mae rhaid ni atgofio tra bod bobl yn gweld y cyffylenna, wrth gwrs, a bygfennu Rosie O'Neill, pencampwr yr adran C, sy'n ti flan i ni nawr i'r teulu'r bat. Abergyfennu Rosie O'Neill, ond cwbl rhagor i roi tro bach o flan y beirniad Eric Davies, a fydd hi'n fendigedig i weld pa un o'r bridiau Cymreig fydd yn mynd â hi yn 2024.
Dyle hwn bod yn y ddau. So it's quite a point. Section B that will make its way to walk away from the judge and trot back yet again. And this section was completed just only this afternoon. And Lle ni'n gweld Cadlan Valley Masterclass o'n blaenau ni yn y cwpan fathol Tom and Sprightly. Yn anffodus I Steff sy'n ei dangos ac sy'n berchen arno fe. Mae fe hefyd yn gymwys ar gyfer y bencampwriaeth dan gyfrwy. Ond mae fe'n goffod, maen nhw wedi gorfod penderfynu pa un I wneud. Ddyle fe fod gyda Libby Grwta hefyd yn ei farchogaeth yr ochr arall y cylch. Felly pob chwarae teg fi'n credu i'r poni ma bod wedi cymwyso ar gyfer y ddwy bencampwriaeth. Mae'n gweud lot am beth y poni a'i dymer fi'n credu. Pam wyt ti'n credu bod wedi mynd am yr ochr me yn hytrach na tangyfrwy? Achos mae poni Steff yw felly fe sy'n siarad gyda Libby yn y stable, a poni Steff yw felly benderfynon nhw, taw nhw sydd wedi fagu fe a nhw sydd wedi baratoi fe, mae Libby'n cael ei farchogaeth yn sioe ceffyl y flwyddyn, mae wedi bod yn London International gyda fe, felly mae Steff yn cael ei chyfle heddi. Mae'n deg iawn yn dweud wedi teg. Ond eto, wydd yn siŵr a os rhyw boni wedi wneud ni o blaen. A bydd nid I ennill o dan gyfrwydd a dod mlaen I fod yn brif bencampwr yr adran B. So mae hwnna'n gamp yn ei hunan? Mae'n gamp a hanner. Mae'n gamp I gael yr un naill neu'r llall. Felly mae fe'n arbennig bod yn neud y ddau. Crwmpwel Blue Lucy. Pencampwr yr adran A. O'n i'n syni mai dyma'r tro cynta I frydfa Crwmpwel I gael y bencampwriaeth, y brif bencampwriaeth. Nath tad hon gael yr un gwrywaidd ac o'n i'n meddwl bod wedi mynd i'r bencampwriaeth I gyd, ond dyn nhw ddim. Felly o'n nhw wrth I bodd neithwr wedi cael ei am y tro cynta yn y frydfa. Ac o'n i'n edrych ar Eric Davies o Geredigion sydd yn beirniadu brydfa maes mynach. A fe nath Eric gario yr torch Olympaidd, achos mae'r gemau Olympaidd yn mynd I fod yn dechrau nawr. A nôl yn 2012 ar y gefen maes mynach angerdd. Mae rai bod hwnna'n brofiad. Odi wir. I Abereiron ar ole, yn rhywle yn lleol fyna, ond fi'n cofio'r lluniau. Odi. Mae gyfyniad bod wedi dod I mewn unrhyw drefn felly. Mae'n symud yn ôl I gefn y cylch. A mae Eric Davies wedi beirniadu yr adran D y Cobiau Cymreig yma yn y sioe nôl yn 2005. Ac yn hynod o brofiadol. I ni wedi cael cipolwg yn gynta ar y bencampwriaeth yma, cwpan fythol Tom and Sprightly. A'ch atgoffa chi, yn y bencampwriaeth yma, maen nhw'n gwahodd enillwyr yr holl adrannau, yr adran A, B, C a D, I ddod nôl yn erbyn I gilydd I fynd am y bencampwriaeth arbennig yma. Ac mae e'n olygfa hyfryd, a Rob a Beth, mae yn ffenest i'ch atgoffa chi o'r safon sydd wedi bod yma yn yr holl adrannau ar hyd yr wythnos. Odi, mae fe, fi'n credu bod na pedwar fan hyn, mae Cadlan Valley Masterclass yn ni, sydd o ansawdd uchel dros ben, a mae fe'n argoeli'n dda ar gyfer y beder adran fi'n credu bod y safon mor uchel o'n blaenau. Tipyn o sialens I Eric Davies. Dyma'r tric mae'r beirniad yn hoff iawn o wneud yw I droi'r ceffyl ar ei ochr. A dim ond i'r beirniad, mae'r Eric yn enjoyo wneud yn bach o siow o hyn yn nabod fel I fi. Mae fe'n troi nhw fel bod y dorf yn gallu gweld fyd. War y teg, mae'n meddwl amdani nhw. Odi. Ond dewch I ni war y gêm fach. Ni dewch I fi ofyn I chi war y gêm fach, gan mae chi yw'r arbenigwyr, Rob a Beth. Mae'n gofyn I ni trwy amser, ond dwi byth yn bolon gweud dim byd I hynna. Fi'n goffo bod yn fuddiant. Os na dynfa dych chi? Neu pwy chi'n meddwl falle eif Eric amdano fe? Anodd a Eric, mae fe'n tipyn o feirniad, ond fel oedd Beth yn gweud, wi ddim yn siŵr fe eife am y cobyn, ond falle neife, wrth gwrs. Yn y feddwl I, ynddo fe. Yr B a'r A sy'n tynnu'n sylw I, a wi ddim yn mynd yn bellach na na. Digon teg. Na I fynd yn bellach, de. Fi'n mynd siŵr os
Fi'n mynd siŵr pa un fydden ni'n dewis yn ei le fe, ond fi'n credu eith e am yr adran A, fi'n credu. Fi'n credu eith e am Crymwell Blue Lucy, achos fi'n mynd hollol siŵr. Gawn ni weld, ond falle bod fi'n anghywir. Wi ddim yn credu bod ti. Beth, hi'n dechrau cytuno gyda ti, ond fe gawn ni weld. Chwarae gêm, Manu. Iawn e. Arbennig. Pob chwarae teg iddyn nhw, ma' hwnna'n... Oedd Cath yn gwen o glist i glist, dim ond yn ennill y dosbarth o, felly fi'n siŵr fydd i wrth ei bodd. Wel, dyma cof i fi o'r sioe hyn, o ddo a Cath yn argwennu a'r crio popeth amser gath i'r brif bencampwriaeth. Mae pawb digon hapus, ond oedd hon rhywbeth naturiol, oedd hi'n mor emosiynol y bwyty fe i gyd. Oedd hi wrth i fod yn ennill gysa yn ei Crymwell Blue Lucy. Do, fi'n cofio yna. Gan Crymwell Lewis, wrth gwrs. A mae yn gaseg anferth yn dwi. Mae'n hyfryd, mae gaseg hyfryd. Odi, digon o hyd, corff, cos, mae popeth yn iawn ma, di fe. Ddim yn siwto pawb wy'n siŵr, ond ar y diwrnod mae Catherine wedi dod ar gaseg fagu hyn i'r cylch yn disgwyl yn pictiwr yn Odi, a fi'n siŵr bod Dad Evan yn eistedd yn yr eisteddle wrth i fod. Ie, Crymwell Blue Lucy allan o'r march, Crymwell Lewis a'r gaseg Crymwell Blue Lace. A mae'n hyfryd pan ych chi'n gweld y wyneb yn gweud y stori ac yn dangos yn union beth mae'n ei olygu iddyn nhw i gyd fel teulu, achos mae'n waith tîm. Ie, o'n i'n sôn am y bobl proffesiynol sy'n trafod ar rhan perchynog. Ti'n gweld hwnna, na beth yw i gwaith nhw. Ac ewn nhw dod i mlaen, a maen nhw just gret, na fi. Bydd y perchynog yn hapus, ond dim gwyn. Gweld rhywun fel Catherine, a beth sy'n digwydd yn ei gwyneb i a llyged i, mae fe'n special yn dwi. Ac i fod yn deg, fi'n credu fydd Jonathan Batt yn y gil safle wrth i fod hefyd. Eto, ymdrech deuluol i'w chael i'n barod a pob chwarae teg iddyn nhw hefyd, fi'n credu. Si Catherine Owen fyny yn dod i'r safle cynta. Na hi. Ac yn rhoi'r gusan fach neto. A beth oedd yn hyfryd o weld nhw gyd ochr yn ochr ei gilydd, o'ch chi'n gweld y bridiau i gyd yn berffaith yn chi, yr A, y B, y C a'r D, achos i ni wedi bod yn yn sôn dipyn amdano fe ar hyd yr wythnos, ar gwahanol nodweddion sy'n perthyn. Ond mae'n hyfryd yn y gystadleuaeth yma, eich chi'n gallu gweld y llun i gyd. Ti'n gallu gweld y llun? Odo, pa weles i nhw gyd ochr yn ochr ei gilydd fyna? Wyt ti'n iawn. Drech ar y gwyn. Wrth i bod. So'r tro cynta i gael. Tro cynta i gael y brif rhywbeth fel hyn yn y cylch. Maen nhw wedi cael ambell i gadw'n goch. Odyn, a wedi cael medalau aur. Tro cynta. I ni wedi gweld y wen arbennig yna o'r blaen. Dyma beth mae'n ei olygu i ennill y wobr arferchol. Cwpan bythol Tom yn Sprightly yn mynd i Crymwell Blue Lucy a llongyfarchiad y gwresog i Catherine Owen. Wel, dyma chi y wen yn dweud cyfrolau. Mae'n golygu gymaint iddyn nhw i ennill y wobr arbennig yma. Cwpan fythol Tom yn Sprightly yn mynd i Crymwell Blue Lucy a llongyfarchiad y mowr iawn i Catherine Owen yn sicr dan dimlad. Diolch yn fawr, Mr Harris. Mr Harris am Sylwebaeth. A mae'n diolch yn fawr i gwmni Telescope am nodi. Telescope has built a reputation for high quality programming and with expertise, documentary, specialist factual. So jyst i ddechrau dala lan ma, wrth gwrs bydd Blue Lucy nawr fel ceffil gorau y Thomas Sprightly mynd mlaen i gystadlu yn erbyn bob adran arall am yr nifel gorau mewn llaw yn y sioe, ynddo fe. Ac wyt ti wedyn yn gallu mynd i'r brif wobr.
gallu di fynd mlaen wedyn i fod y ceffyl gorau ar y maes. Ond os geledd i ddewis, y ceffyl gorau mewn llaw, fe fydd y gaseg hyn yn gallu cael y tocyn bach yna sy'n rhedeg ar ochr y gystadleuaeth mewn llaw i fynd mlaen i sioe ceffyl y flwyddyn ar ran y Gymdeithas Frenhinol. A wedyn ni bod i digon da. Wedyn ni hefyd. Gewn ni weld, ar y diwrnod mae honna yn... Bydde fe'n freuddwyd i'r teulu, fi'n credu. Yn bydde fe. They're looking for very active movement, with a bit of knee movement, and this they can be part-bred Welsh, particularly in this section, as part-bred native. And then the traditional horses, they have a lot more feather. So in the natives, they tend to have more shorter feather. Well, the Owens family, could your week get any better? You have just won the Tom and Sprightly Cup. You know, I've watched this competition for years, never been in it. Always wondered if I ever had the chance to compete, and today we did, and she won it. I just can't believe it. To be fair, I think you both won it. You flew along the front of that grandstand. So privileged to have such a nice pony, and she's gone yesterday and today. So proud and so privileged to be here and do this. And I know Dad's been here for 2 days, and he's hopefully at home watching this now. How do you think he's feeling? Oh, he's probably jumping up and down in the lounge right now, screaming. And I think James and Holly are over there watching as well, so they'll be screaming probably. You've got a little bit more running to do. I'm afraid you've got a handful of rosettes here that I'm sure Charlotte can hold for you whilst you go into the next championship. Many, many congratulations. Enjoy every second, but go get back to work. Yes, thank you very much, Hannah. Thank you. Thank you. So the next pony to make its individual show is the champion of the Welsh ponies of cob type in the saddle. And this section was judged first thing on Monday morning here in the main ring. And this section is judged on a point system and variety of riding. Mae'r haul wedi dod mas ar Prynhawn dydd Iau, a hynny yn uwch o leio cystadleuaeth arbennig sydd yn cael ei chynnal yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, pencampwriaeth tangyfrwy. A Victoria Hesford yn beirniadu y bencampwriaeth yma. Ac fan hyn, i ni'n gweld pawb sydd wedi ennill fan hyn, a hefyd wrth gwrs yn y cylch cyffyle yn dod nôl i'r Prif Gylch. Odyn. A dyma'n pencampwr cynta ni yn y sioe, bore dydd Llun. Hannah Atkinson yn marchogaeth Danwood Llywelyn. Gafon nhw yr adran ec dan gyfrwy, bore dydd Llun. A fi'n mynd i weid nawr, dyma'n ffefryn. O'r holl Dyma'n ffefryn, achos fi yn biased, mae yn ffrind da i fi, a felly fi'n mynd i weid i nawr, dyma'n ffefryn. Iawn. Danwood Llywelyn, a mae wedi bod yn arbennig i Hannah. Maen nhw wedi ennill sioe ceffyl y flwyddyn, maen nhw wedi ennill y Royal International, a nawr maen nhw wedi rhoi cynta y teulu yn y Prif Gylch yn y sioe fan hyn. Felly maen nhw'n amlwg wedi cael llwyddiant, ond beth yw i ti sy'n mor arbennig am Danwood Llywelyn? Mae fe'n boni hyfryd fel adran ec, a mae fe hefyd yn mynd yn hyfryd. Mae Hannah yn neud jobyn ardderchog, fi'n credu, o'i baratoi. Fi'n gobeithio na dwi'n mynd i jinxo fe nawr, ddweud na. A mae e hefyd wedi wneud siwt gymaint iddyn nhw fel teulu a fel ffrindi'r teulu. Mae hwnna'n arbennig i watcho. Victoria Hesford
is the Gorsey League. Wedi symud I Dde Cymru chydig bach o flynyddoedd yn ôl. A wedi bod ar gefn ceffyl ers bod I ryw 2 blwydd oed. A wedi bod yn marchogaeth ac yn dangos yn fi. Ar hyd I os, oedd mam Vicky Diane, oedd hi'n dangos pan oedd Vicky a'i chwaer Sarah yn blant, a felly mae'r ddwy wedi bod arfer bod ar y geffyl bron cyn iddyn nhw allu cerdded dwi'n credu, a mae'r ddwy wedi wneud gyrfa o baratoi cyffylau sioe, Sarah gyda'i gŵr Rob, a wedyn mae Vicky a'i partner Andrew wrth gwrs yn neidio ac yn hynod alwyrchus yn neidio, a Vicky wedi cael gyrfa gwych yn paratoi cyffylau sioe, ond nawr dim ond mae'r ddau dim ond yn treino. Yn dysgu, ynddo fe? Ie. Ond wrth gwrs, o hon yn blentyn, mae rhaid symud mlaen i'r blynyddau cynt, ynddo fe? Mae Vicky wedi bod yn lwyddiannus iawn a hacs a cobyn Saesneg o dan gyfrwy. Nillodd i'r ddoi adran a'n sioe ceffyl y flwyddyn, yr un flwyddyn. Dim lot mae hon ddim yn gwybod am beth I farchogaeth. A mae hefyd mae di ennill gyda adran A ar y llinyn gyda minis de. Mae hefyd wedi ennill sioe ceffyl y flwyddyn gyda adran B a 2 adran D. Felly fi'n credu bod hi'n anodd I ni feddwl beth eith Vicky amdano fe heddi, achos mae cymaint o ystod o brofiad gyda hi o'r wahanol adrannau. Mae di cael tym bach o bopeth. Felly, gawn ni weld. Mae hwnna'n neud yn eitha cyffroes bod ti ddim cweit yn siŵr le mae'n mynd I fynd gan bod I harbenigedd mor eang. Ie, na'r peth, mae fe yn eitha cyffroes, ond felly mae fe wneud yn, fi credu, mae fe mynd I fod yn bencampwriaeth eitha agored. Fydden ni ddim yn licio gweud beth eith I amdano. Fi'n gweud pyn nhw'n ffefru ni, ond fi'n mynd licio meddwl pyn fyddi I hi mynd amdano. The eligibility, therefore, for the Welsh in-hand championship is judged by Sir John Newborough at the moment. Now, the object is to find in-hand the horse or pony champion. And the qualifying breeds are eligible to compete are quite numerous. You have the Welsh ponies and hogs, all sections A, B, C, D. The hunters breeding, English motor ponies breeding, riding ponies breeding, Welsh Parpers, Shetlands, in-hand Palominos, in-hand colours of horses and ponies, sport horses and shire horses. The competition for the Royal Welsh in-hand champion and the supreme in-hand prize qualifier will be judged simultaneously. If the winner of the Royal Welsh in-hand champion is also able to qualify for the prize in-hand, it will be the same pony. However, with regards to the prize championship, the difference is the eligibility to compete. The heavy horses, that is the Shire in this case, is not eligible to compete in the prize family. Yng Nghysgod, Tŵr Sir Benfro, yn ochr gogleddol y Prif Gylch heddi, mae pencampwriaeth mewn llaw yn cael ei gynnal. Ac fan hyn unwaith eto, I ni cael gweld nifer o'r cyffylau sydd wedi bod yn dangos yn y cylch cyffylau sydd mewn rhan arall o'r sioe yn dod nôl mewn i'r Prif Gylch I gystadlu yn erbyn yr rheini sydd wedi bod wrth gwrs yn gystadlu fan hyn y Prif Gylch gan I bod nhw yn ffridiau Cymreig. Felly pawb yn mynd yn erbyn I gilydd. Ie, na ni. I gael y gorau mewn llaw. Dyna bydwn y bencampwriaeth yma. Y cyffil gorau mewn llaw. Ie, cywir. Cyffil lliw, welon ni. Great Deeps Santiano gyda Daniel Tapi, a nawr ni'n gweld Time for Another gyda Simon Charlesworth. Mae hwn wedi dod draw o Iwerddon. Odi we, fel Pethefnos yn ôl. Cyffil hela mewn llaw? Fel cyffil hela mewn llaw, ie. Cyffil ifanc yw e, oedd e'n bencampwr yn Balmoral llynedd. A felly nawr mae wedi dod draw pethefnos yn ôl I gael treial I lwc draw fan hyn. A mae'n bwysig I nhw gael yr amser yna I sefydlogi ar ôl teithio. Odi, ond I fod yn deg iddo fe, mae wedi cael ei daflu yn syth mewn a mae wedi mynd amdani a cael pencampwriaeth yn barod. Wel, yn llyged a'n clistiau lawr ar y maes fyny yn y Prif Gylch mae Hannah. Mae'n barod I gael sgwrs bach arall gyda Dorian Lloyd. Ie, dyma fi gyda Dorian Lloyd, wrth gwrs o'r frydfa Perthog. Prif bencampwr, llynedd, ond yn sefyll ochr hyn o'r ffens heddi. Ie. Gwedwch wrthon ni nawr beth sy'n o flaen ni.
Wel, beth sydd gennym ni o blaen ar hyn o bryd, pen campwr o bob adra mewn llaw yn gyd yn dod yn erbyn ei gilydd. So, mae gennym ni basically champions of champions ydi wan, mewn llaw yma. So. A mae'r enillydd yr un yma nawr yn mynd i gymhwyso ar gyfer sioe ceffyl y flwyddyn mis Hydref. Dyna, yn union, maen nhw'n mynd i... un o'n nhw, dy'r blwyddyn dangos ddim ar ben heddiw. Mae'r sio mwyaf dal i ddwa mewn ffordd, sio ceffyl y flwyddyn. A pwy bynnag sy'n mynd i ennill y wobr na heddiw, mae fydd o'n anrydedd mawr iddyn nhw, achos be mae rhaid nhw feddwl am ydy, dim yna i cynrychioli hunain mewn nhw, maen nhw'n cynrychioli'r sio, ti'n gwybod? A fel yn welos i o llynedd, o'n i'n cynrychioli pawb 2,500 o entries o gyffle am dod lawr i un i cynrychioli'r sio, a maen nhw'n cynrychioli pawb yn ceffyl y flwyddyn yn mis Hydref. Tipyn o gamp, na gyfer Dorian? Yndi, mae o. A pwy bynnag sy'n mynd i ennill, bydd o'n anrydedd mawr yn mynd i sicr. Na fe te. Diolch yn fawr iawn, Dorian. Dyma ni nôl yn y man. Diolch yn fawr iawn ti Hannah ag i Dorian Lloyd hefyd. A Dorian fyna yn sôn am y wefr o fod yn sioe ceffyl y flwyddyn ac chi'n cynrychioli a mae hwnna yn dipyn o bwysau. I fi, i wedi gwir, mae'r dosbarth hyn yn anferth am bencampwriaeth mewn llaw yn y sioe frenhinol. Yn y farn ni, fi'n credu achos bod y tocyn bach na i sioe ceffyl yn flwyddyn. Dyna sydd beth sydd wedi tynnu'r ceffyl hela mewn llaw a Simon Charlesworth o'r Iwerddon i ddod yma. Mae'r sioe ceffyl y flwyddyn mor bwysig i bawb. Mae fe fel yr Olympaidd i geffylau mewn ffordd. A ni'n gweld mae'r gystadleuaeth yn tynnu penderfyniad bach caled fan hyn, Beth. Fi'n credu bydden ni'n cael trafferth yn y cylch hyn, fi'n credu. Mae'r ansawdd yn o'r uchel. Fel ni'n gweld pobl real proffesiynol fel Jerome Hafforth fan hyn o blaen ni, dangos Hilux Moonlight Flit fan hyn. Mae a siwc o mynd o brofiad o fynd i sioe ceffyl y flwyddyn ag ennill. Mae'n gwybod ni iawn beth i wneud a siwt i baratoi. Ag Matthew Powers fydd yn beirniadu y bencampwriaeth yma mewn llaw ac fel mae Rob a Beth wedi tanlinellu mae'n mynd i fod yn dasg anodd iawn dda fe Prynhawn yma. Dylen ni sôn wrth gwrs am y beirniad, dyma fi fel magic yn dwi. Boes y cameras, da iawn chi. John Newborough. Beth, ti wedi cael sgwrs bach da fe? Ti'n hoff iawn ar dîm bach ma, no ti? Ges i sgwrs hyfryd gyda fe. Oedd e'n wrfonheddig, oedd siwt gymaint o brofiad gyda fe, a nes i fwynhau yn fawr iawn yn siarad gyda fe. Oedd ystod eang o brofiad gyda fe. Mae wedi paratoi cyffylau ar gyfer hela a sioia drwy gydol i os bod wedi wneud i yrfa mas o ffermio mewn ffordd. Mae'r diddordeb yna yn y cyffylau yn enwedig yn y thoroughbreds a'r Irish Draft. Felly eto fi'n siŵr bod Simon Charlesworth gyda'r ceffyl welon ni gynne o Iwerddon yn gobeithio'n fawr gan taw thoroughbred Irish Draft cross yw bod e'n mynd i gael y ffefryn. Ond wedyn wedodd John Newborough wrthai bod e tym bach falle'n fwy caled ar y teip mae fe'n gadw. Na beth yw e ar bethau arall a nath e weithio fi bod wedi cael y fraint o beirniadu yn Dublin sawl gwaith ac oedd y peth agosaf fydde hen ddyn yn dod at nefoedd ar y ddeiar oedd bod yn eu cymysg nhw yn y sioe yn Dublin a ni'n meddwl na beth hyfryd i dweud. Oedd e'n wir yn wrfonheddig nes i joio masaw gyda fe, ond eto mae ystod profiad gyda fe, mae ponis Cymraeg di bod gyda fe, oedd ei wncwl yn rhan anfodol ar un adeg o Rotherwood Stud a ni'n gwybod yn iawn am ti Rotherwood Stud gyda adrannau B a Rhanfryd. O'n i ddim yn gwybod na bod ti wedi dechrau gyda Mrs Liz Mansfield Parnell yn dy fe. Uncle Bill wedi dechrau fyna. Ac wrth gwrs oedd e wedi gweud fyd bod, fel o ti'n gweud, mae fe digon agored am patrwn neu adran y ceffyl i feddwl a fi'n credu bod e. Ond pethach mae fe'n edrych am yn bob anifel oedd dwfnder yn y corff tu ôl yr ysgwydd. Fel bod y lungs yn cymryd digon o air mewn achos mae'n glir i fi bod hwn yn fwy farchogaeth. Odi. A dyna beth yw gwaith y ceffyl. A moyn hela, moyn tymogel apo achos ni wrth gwrs mae'r ceffyl yn goffod anadlu a cadw anadlu. Yr elfen mor arferol wedyn. Cos ôl da sgwar, engine y ceffyl wrth gwrs, ac
a wedyn oedd e'n gweud digon clir, rwy'n credu Beth yn dod e, mae'n edrych am asgwrn o dan y penlin i fod yn fyr. Dim rhy hir, achos mae hwnna'n gallu fod yn tybach yn wan. Odi, oedd e moyn coesau cryf byddai'n gweithio. A i roi'r sylfaen gadarn pan y ti yn marchogaeth, bod e ddim rhy hir, bod e'n ddigon trwchus a cryf. Yn gryf, ie. A mae hwnna, wrth gwrs, yn rhan o'n disgrifiad y bryd Cymraeg. Odi ma fe, y ponis Cymraeg, odi wir. Mae e'n hefyd yn gyfle o edrych ar y bencampwriaeth yma i weld beth sydd wedi bod yn ymlaen yn y cylch ceffylau. Odi. Yn rhan arall o'r sioe. Odi, a dyma un o'r un sydd wedi dod o cylch gwaelod yn fan hyn. Palaminos. Ie, sef... Prynhawn Cleopatra, ie? Na, mae gyda ni nawr, mae gyda ni Border Valley Cover Girl, gyda Gemma Morris, a fi o'n nhw gath y bencampwriaeth Palaminos. Felly, bod hon yn adran A, mae hefyd wedi bod yn cysadlu lawr yn y gwaelod. Ond y lliw sy'n bwysig yn yr adran hyn, yn Y lliw. Lliw, beth o'n nhw'n gweud, cwrw a llath, nad yw cwrw a llath, fel lliw tywyll fel. Air, really, mae'r lliw yn holl bwysig. Wyt ti ffili cael blew gwyn ar y corff, a dim byd yn y cwt, dim byd tywyll yn y cwt, ymlaen. Na, wyt ti'n bednaru'r lliw. A hwnnw sydd Dyna yn beth sy'n bwysig yn y bwysig cylch yn ceffylau. adran ar Palamino, ie. A rhyw 10 heledd fi'n credu wedi ddod tu flan i'r beirniad, John Newborough. Gemma Morris sydd fan hyn, wy'n credu, ie? Ie, gyda Border Valley Cover Girl. Mae yn edrych yn Cover Girl. Mae bach o babi gyda'r gwell blond, yn dwi. Ma' nhw'n siwto gilydd. A Gemma blonden fyd a ponytail a... Maen nhw wedi meddwl am yr holl lun, yn dyn nhw. Mae tipyn o waith trefnu gyda Matthew yn dysau. Gyda John. Os, mae gofyn bod ymferniad sy'n a tipyn o brofiad yn bob fath o geffyl. Achos i gymaru corff yn un peth, ond i gymaru yr adran, mae hwnna'n cymryd tipyn bach o waith a gwybodaeth yn y farn ni. Ymddiheiriadau i John bod wedi alw yn Matthew. Cedi, wedodd John ddim wedi glywed ti Bebec, so mae fe'n fysi ar un o bryd. Oedd e'n gweud bod e'n gallu rhoi pob mathau o deipiau yn ei boced a gobeithio fod e'n tynnu mas y gore. Fel la oedd e'n gweud, oedd e'n cofio nhw gyd. A Meglen Mwnglow o'n blaen ni nawr gyda Alan Charlesworth. Mae hon wedi bod i sioe ceffyl y flwyddyn sawl gwaith o'r blaen. A John hefyd, pan oedd e'n sôn am edrych ar enillydd, bod yn meddwl weithiau bod pobl yn anghofio bod rhaid iddo fe gerdded yn dda. Oes. Ie, ti'n iawn. Odi, a fi'n cytuno, ti'n gwybod, achos mae'r cam na yn holl bwysig. Mae rhaid cofio na yn yr adrannau Cymreig fyd, mae'n iawn i gael y cobyn Cymraeg yn sort of tarano tu flan y genedlaetha, ond mae'r cerdded yn bwysig, yn naturiol. Ti'n gallu cael dy ddachu gyda'r, fel ti'n gweud, y tarano, ond y ti felly? A wyt ti'n gweld ceffyl sy'n trotan yn dda, ond po fe i gerdded a bydd i di trwy dydd yn gyrra'r Llandeilo, fel wedon i ddo. Be sy'n neud cerddediad da? Pan mae'n gweud, bod e'n wylo am gerddediad da? Mae eisiau bod yn rhydd yn yr ysgwydd, ond mae eisiau yr engine tu ôl, yr gos ôl oedd Mr Newborough yn sôn am. Mae eisiau bod hwnna'n iawn i ddechrau a wedyn gallu pwysio trwyddo i symud y coesau blaen fel. Dosbarth amrywiol iawn o ran cyflwyniad y ceffylau hefyd. Felly Tandridge Distinction fan hyn, yn berchen i Joanna Adams, felly mae gyda Joanna Adams 2 yn y bencampwriaeth yma. Oes yr Tandridge Distinction fan hyn a'r un welon ni gynnau Meglen Mwnglow, a mae hi yn barod gyda 2 wedi mynd trwyddo i sioe ceffyl y flwyddyn eleni, felly maen nhw'n cael blwyddyn arbennig a nawr yn gobeithio cael y trydydd tocyn heddi. Mae'n... O, ti eisiau gweud rhywbeth? O'n i jyst yn mynd i weid, diddorol yr adran mae'r poni hyn wedi dod o poni hela mewn llaw. Achos fe welon ni Simon Charlesworth ar ceffyl dath o'r Iwerddon. Ceffyl hela mewn llaw oedd hwnna, poni hela yw hwn.
seis yw'r gwahaniaeth, wrth gwrs. So diddorol. A mae'r gymdeithas, mae'r adran yna weddol newydd i'r gymdeithas, yn diwn nhw, ar y poni hela. Odi, fi'n credu bod e fan hyn. Mae wedi cynyddu mewn poblogrwydd. Fi'n credu wrth bod yr math yma o boni yn cynyddu mewn poblogrwydd dan gyfrwy. Gyda pencampwriaeth y Tom yn Sprightly, pan ych chi'n gweld y gorau o'r adrannau Cymraeg, ych chi'n gweld rhywbeth o debyg at i debyg fyna. Wy'n gwybod bod nhw ddim, ond mae yna batrwm yn dos. Mae yna lot o'r cyffel yma yn hollol wahanol i'w gilydd. Pan ych chi'n meddwl bod yna Shetland mewn yng nghanol y cyffelau hefyd. Mae rhai bod hwnna'n ychwanegu at gymlethdod y beirniadu. Odi, mae fe heb os, ond wedyn byddwn ni hefyd yn meddwl bydd e'n edrych o ran cydymffurfiad yw cydymffurfiad. Felly mae yna deipiau gwahanol o'n blaenau ni, a falle bydd y bridiau, gofynion y bridiau yn wahanol, ac eto o ran coesau, o ran ansawdd a cadernid yr asgwrn, o ran y ffordd mae'r gos ôl enghraifft wedi rhoi at ei gilydd, dyle hwnna fod yn gywir ar draws y mathau gwahanol i gyd. Ti'n cytuno? Wy'n cytuno yn bendant, ond ti'n gwybod y patrwn yr adran, mae gofyn cael dyn sy'n tipyn o brofiad. Dwi wedi gweud unwaith yn barod. Mae gofyn bod ti'n ffili darllen hwnna mewn edrych yn o'r lluniau. Mae gofyn cael tyma bach o brofiad fel bod ti'n edrych ar enillydd ar adran yn meddwl fi'n gwybod beth yw hwnna. Fi'n gwybod pwy adran mae hwnna wedi dod o. Does dim pawb yn gallu gwneud ni. A mae'n dangos beth yw safon y sioe yma a'r ceffylau sy'n dod i'r sioe yma o edrych ar safon y beirniad. Odi. A mae'r gymdeithas yn dewis beirniad da, wy'n credu, dros y blynydde, yn sicr yn prif bencampwriaeth o dan gyfrwy. Ni wedi cael sawl beirniad enwog iawn yn dyn ni dros y blynydde. Bobl bydde ti ddim yn meddwl, bydde wedi clywed am y sioe frenhinol, ond maen nhw gyd yn dod. Maen nhw gyd yn dod i farnu yma a wneud gwaith da. Maen nhw eitha rhydd yn ei feddwl y gymdeithas yn diwe. Dim ond bobl Cymraeg trwy'r amser. Maen nhw'n dynnu bobl sy'n â profiad yn adrannau arall mewn ffordd, ond gallu beirniadu beth sy'n diflannu nhw. Sioe gorau'r flwyddyn, y sioe gorau'r byd. Mae'r unig siow wyt ti'n mynd i fe? Wyt ti wedi bod yn rhyw siow fach arall? Siow Llandilo, Rob. Da iawn ti. Mae'n rhaid fynd fyna. Ydy, Llangadog. Llangadog fynd, da iawn. Pont a Goffi o bellwaith. O ti na blwyddyn hyn? Na. O, ni na. O ti? O ti denu ni? O. Honna yw un o'r ei cynhara yn y tymor, dy fe? Ie, na fe. Ie. Simon Charlesworth ar ceffil hela mewn llaw o'r Iwerddon, fel o ti'n gweud, Beth? Ie, time for another. Felly allan o gaseg Thoroughbred gan march Irish Draft. Felly ar bapur, o bosib yr union beth bod Bydde Mr Newborough moyn? Ie, o bosib, ac eto fel o'n i'n gweud yn fwy critical falle. Gewn ni weld. They have to come from the native breeds, so in the mountain and moorlands they can be Welsh, Connemara's, New Forest, and the small breeds are included as well, such as Shetland, Exmoors, Dartmoors. Mr Newborough, mae fe hanner ffordd trwyddo i ferniadu fi'n credu, a cael bob anifel mas tu flaen iddo fe gael gweld y manylion. Edrych o popeth yn iawn yn y coesau a'r corff ac cael golwg yn agosach at yr anifeiliaid hyn. Wy'n credu bod rhyw 11 yn y dosbarth. Rwy bron yn siŵr. Deuddeg, mae'n drwg dy fi. Deuddeg. Un o Gymru fan hyn. Caereini. More of that jazz gyda Hugh Griffith. Y ceffyl chwaraeon. Ie, y ceffyl chwaraeon. Ceffyl chwaraeon. So now in the in-hand section we have our sports horse. So the sports horses, they're looking for potential horses that can do... Eto take for there, Mr John Newborough wedi hen arfer ag edrych arno fe. Ie, Caereini More of that jazz. Wy'n credu? Ie. Ceffyl chwaraeon yw e'n dy fe? Ie. I Hugh Griffith. Ie, fel o ti'n gweud, Beth? Ceffyl sydd â bwrpas. Gallu symud, felly? Ac edrych ar Mr Newborough yn digon bles o fe.
ac edrych ar Mr John Newborough wedi pariad o geffyle ymlaen i'w blant. Ei ferch. Fi wedi bod yn rhy hir. Mae'n ddiau. Ei ferch a adran A. Ac adran C gan y mab. Ie. Oedd y mab wedi gwneud tetrathlon, fi'n credu, oedd wedi gweud bod y mab wedi defnyddio yr adran ec ar ei gyfer. Lle oedd hwnna'n ddiddorol. Dyma ni geffil hollol wahanol i'r rhai ni wedi gweld. Hollol wahanol. Dyna ni Jade Jones of Catchpool fan hyn, gyda Lara Jocelyn. Be sy'n hala fi werthin, a boi ti Mr Newborough, mae fe wedi gweud, wrth gwrs, wyt ti'n gallu berniadu o dan gyfrwy neu mewn llaw, ac Mr Newborough wedi penderfynu bod e rhy hen i farchogau, i ferniadu o dan gyfrwy oed 75. Wyt ti 75? Nes i benderfynu bod fi'n rhy hen wedyn. Felly, bu oedd e'n beirniadu yn y cyfrwy tan oedd e'n 75? Tan bod e'n 75. Wy'n codi'n het iddo fe. Chwarae deg iddo fe. Sa'n credu fydde moyn marchogaeth Jade Jones of Catchpool. Sa'n credu fydde i digon o seis iddo fe. Lot o farchogaeth, beth o goesau ar llawr. Fi'n credu. Mae'n cario'r geffil rwy benluniau wedyn ni. O, mae'n mynd yn berch. O, di, mae yn. A welon ni Shetland yn cael y gil bencampwriaeth cwbl blynyddoedd yn ôl gyda wedi dod o frydfa Catchpool, felly fydden nhw'n mawr o beithio neu na to. Campwr yr adran C, Abergyfenni Rosie O'Neill, Jonathan Batt yn arwen. Oedd ymateb y teulu'n fendigedig yn dod e, Prynhawn ma. Ie, a'i ffrindiau fyd, fe gefo'n iolwg o pawb yn bles i John. Mae fe un o'r bobl mwyaf annwyl yn dweud. Odi, mae fe. John. Foi ffein iawn. A chwarae teg i hon, mae di mynd trwy dydd, dwi. Sa eisiau jinxo i nawr, ond am eboles ifanc, ddoth hi mewn a'i chymffon lan, llondi, bod i wedi bod ma di Mawrth, sydd yn gamp yn ei hanner o ran i paratoi nhw. A doedd Jonathan Batt pan oedd e'n siarad gyda Hannah Parr yn gweud bod wrth i fodd gyda hon, bod e'n meddwl y byd. Odi. Nid dim ond achos bod i di ennill, ond o ti'n lli gweld oedd yr... O dechrau? Ie. Oedd e'n glir i fi. Oedd e'n gweud amser oedd i fel ebol, oedd e'n meddwl bod e'n special, a dyna fe dechrau'r daith, ynddo fe. A sôn am taith hon i'r bencampwriaeth yr adran C, digon diddorol. Eboles tair blwydd i wi. Amser ath i mlaen i'r bencampwriaeth yr stoc ifanc yn y C. Fe enillodd i ddim. Leidel deja vu gath y gil bencampwriaeth gath i. Dyna fe. A wedyn, fe ath i trwyddo wrth gallu mynd mlaen i'r bencampwriaeth... Benywaith. Ie, dyna fe. A fe enillodd i hwnna. A wedyn, trwy na i mynd mlaen i ennill yr adran. Diddorol. Daith yn dwi. Oedd hi yn ddiddorol, a gwir y gwir, o'n i'n credu ddath hi nôl yn well, yn fwy ffres fus heddi na beth oedd hi di Mawrth, felly oedd hi'n hyfryd i watcho i bod yma. Mae'n dangos y gofal maen nhw'n cael hefyd, gofal arferchog. O, odi. Dyma ni, Masterclass, Cadlan Valley Masterclass. Ni wedi cael sgwrs o beth i hwn yn y Thomas Brightly cynt, ond Masterclass wrth gwrs yn y perchynog yw Steph Mansfield, fel ei gael ei fagu gyda Hywel Efon Davies, brydfa Cadlan Valley, ac un bach sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn o dan gyfrwy ag mewn llaw yn y sioe flwyddyn hyn, ond mlaen i'r gystadleuaeth hyn fel bencampwr yr adran B. John Newborough yn beirniadu, a mae'n amlwg bod ceffylau yn y gwad, achos o'n i'n clywed bod i dycu ar ochr i fam yn cadw bakery, ac oedd gydag gobiau wedyn ni yn mynd a bara o gwmpas y lle. Ie, a fel la ddechreuodd oedd gyda nhw. Wel,
Wel, 'yn ni'n gweld y wen, a mae hwnna yn dangos bod 'na ganlyniad wedi bod. Dyma ni y gore tan gyfrwy. Beth a Robert, nes I ofyn I chi pwy fydd yn mynd â hi. Wel, awdw I, fe Beth mae'n jwmpo lan a lawr ar rhannu ffrind, so Beth, draw I ti. Wedes I, mae'n ffefryn ni oedd Danwood Llywelyn gyda Hannah Atkinson, a fi mor falch, jyst yn nhw'n teimlo'n emosiynol. Fi'n gwybod fydd hi, Hannah, chwarae teg iddi. Mae fe'n meddwl tipyn bach I ti, yn diwe? Odi, na, tipyn o gampwyr. Ac... Gewch chi siarad. Ond fi'n gwneud cymaint i'r teulu, a maen nhw'n deulu hyfryd. Felly, pob chwarae teg iddi. Wel, wy'n falch iawn dros o ti a phawb arall hefyd, achos fel wyt ti'n gweud, mae dymateb di yn dangos cymaint mae'n golygu I ennill pencampwriaeth fan hyn yn y sioe fawr. Ac yn is-bencampwr wrth gwrs, yr ceffyl hela, I Zara Owen, Well Park, Don Giovanni, atgofio. Mae hi wedi wneud yn dda fyd, ond Hannah. Pwy oedran yw Hannah? Hannah wedi troi yn 30. 30? Cwbl o wythnosau yn ôl. Wel, wydyn ni byth. Na, mae'n edrych fel babi. Odi. Cymer di sai bach beth. Animal, and their main characteristics are being very pony-like, but with Dyma Vicky Hesford. features. Siŵr bydd hi'n bles iawn ar dewis hyn. Vicky wedi gweud wrth gwrs Beth bod hi'n edrych am geffyl sy'n mynd mas a wneud siow iawn am yr adran. Oedd hi moyn bod yn mynd yn addas ar gyfer y math o geffyl oedd ond hefyd eisiau bod nhw yn mynd amdani fel marchogwyr a felly wedes I wrth Hannah, wedes I pull all your tricks out of the bag, wedes I, a gath I practice yn y Supreme yn Royal International a llynedd, a mae di wneud y to lenni. Wel, to be Beth, wy'n falch dros o ti a nhw. Llogyfeithiadau. And indeed, all the hands have also been judged by Mr. Nibra. So for your information, what Mr. Nibra will be doing, he will be selecting six of these exhibits to come forward. Following the selection of six, he will be taking it down to this top two. So when they start pulling forward, they are not pulling forward the champion, they are pulling the top six, in his opinion, forward for further consideration. So first coming forward is the Palomino... Yn rhan gogleddol y Prif Gylch, I ni yn edrych ar y bencampwriaeth mewn llaw. A dyma ni John Newborough yn beirniadu y bencampwriaeth yma yn hynod brofiadol yn ei faes ac yn cael golwg ar yr holl geffylau sydd wedi ennill mewn llaw yn ystod yr wythnos, a hynny rhwng y Prif Gylch fan hyn a cylch y ceffylau sydd mewn rhan arall o'r sioe frenhinol. Diddorol, Heledd. Mae Mr Newborough, fi'n credu, mae fe'n dewis ambell I geffyl I ddod I greu fel linell blaen shortlist bach, fi'n credu. Felly dyma ni. A mae'r Palomino mas, fi'n gwybod ni. Bod y fel I Cover Girl. Y Palomino, ie. A fi'n credu bod hefyd y ceffyl rhanbryd gyda ni mlaen. Odi. Sef Hilux Moonlight Flit gyda Jerome Halforth. Dyna'r ddoi, mae'r... Credu bod yr un Cymraeg, yma? Ceffyl o'r Iwerddon, dyma fe'r ceffyl coch y ceffyl hela mewn llaw. A fe wnaethoch chi sôn falle bydde fe yn mynd â llygad. Ie, wy'n gytuno dy Beth, fi'n credu bydd John hwnna'n tynnu Newborough, y lygad. ceffyl coch. A byggyfennu Rosie O'Neill yn dod. A hefyd yr un bach, wnaethon ni hoffi gymaint gyna Yr adran A. Cromwell Blue Lucy. Dyna na'n Lucy, na'n ffefryd bach. Ie, Lucy. Moyn Lucy. Lucy ti, beth yw'n ti Beth? Fi yn... Ceffyl hela. Wel, licen I weld poni Cymraeg yn mynd o y sioe yma, felly licen I weld naill llai fydden ni'n eitha hapus yn gweld un o'r ei Cymraeg, ond yn enwedig Cromwell Blue Lucy, neu, mae Brynhawn Cleopatra fan hyn fyd, felly Brynhawn Cleopatra, Cromwell Blue Lucy, neu Abergwenni Rosie O'Neill amdani I fi.
Sim os fi pini. Mae drif yn abell, mae rhaid I ti dewis un. Na. Gwaith y boi ma yw e, John Newbrin ac engwaith I. Cedi, falle byddwn ni'n anghywir, ond na fel byddwn ni'n digon i'w gweld. Ydy, mae fe wedi tynnu mlaen, chwych, o'i ffefrynnau. Mae hwnna wedyn ni siŵr o fod yn clirio I feddwl yn dweud bod e'n cael dod ar rhai cyffil ymlaen. Mae'n gallu nghofio am y gweddill wedyn a canolbwyntio eto ar hyn. A dangos i'r dorfyd, dyma beth wi yn lico. A nawr am y gorau. Felly falle, I ni'n dod tuag at y terfyn a'r beirniad John Newbra. A fi'n mynd I weid, falle fydde fe neis os fydde'r adran ec yn ei gael fydde ni'n cael 2 adran ec yn mynd head to head yn y brif bencampwriaeth wedyn. Byse hwnna stori dda, byse? Bydde fe'n stori dda, fydde. Ac I ni lico stori dda. Ni yn. Ar yr adeg un, fi'n dwlu watcho'r beirniad yn agos, jyst I weld a ti'n bod y ceffil hela o'r Iwerddon, fe halodd ddim lot o amser yn edrych yno fe, ond ti'n bod, falle bod hwnna'n gweud wi dim ti, ond falle dim angen. Falle bod e wedi penderfynu a nawr mae'n edrych am y gil bencampwr. Ie, a falle hefyd bod e'n chwarae gyda ni gyd. Falle, mae wyneb yn hollol niwtral. Odi, mae'n rhan Fi wedi bod trial darllen e. O, mae weld yn cael amser, digon da. Odi. A mae'n gwybod, ti'n bod hon yn sioi I bawb yn dwi. Ydy mae'n gystadleuaeth, ond mae eisiau chwarae bach o'r gêm hefyd. Odi. Gobeithio bod e'n teimlo'n agos I nefoedd to. Do wedodd e'n dod. Fel yn Nilyn. Craffu nawr. Nôl at y steward. Lly falle bod na benderfyniad wedi bod, achos fel o ti'n sôn, mi fydd na bencampwr a cil bencampwr. Mae hwn yn anodd. Mae hwn yn anodd. Pollux Moonlight Flint, fi'n credu mae wedi tynnu sylw Mr Newbra. Wi ddim quite yn siŵr. Lly, mae'n hedyn yn bant le, mae'n mynd I fynd dro, ble mae'n mynd fynd. O, mae di penderfynu. Le chi'n meddwl? Fi'n credu Moonlight Flint, y ceffil tywyll yn y pellter. Wel, fi'n mynd I weid gobeithio mae'n Cymraeg fe. Well ta fi un o'r Cymraeg. O, na, ti oedd yn iawn. Ond wedyn, y ceffil rhanfryd. O, I fe. Felly... Wel... Mae'r ddoi na chi'n iawn. Mae na waid Cymraeg. Mae na waid Cymraeg. Mwy iawn, Dyled. Gai siglod y lawd I Rob. O, dyma hi. O! Hi sy'n ei chael I? Na, ie, dal arno. Bencampwr. Bencampwr. Wel, ni digon hapus yn ni, yndyn ni. Odyn, i ni yn. Mr John Newbra. Bo parch I ti. So dyna ni. Prif bencampwr mewn llaw. Ag yn ennill, tocyn sioe ceffil y flwyddyn, achos dwi ddim yn ceffil trwm a ceffil gwedd. Na, a ceffil digon ifanc. Ie, bydd Pollux Moonlight Flint. Ceffil rhanfryd Cymraeg. Mae rhaid cofio beth, wyt ti siŵr o gytuno, mae yna 5 adran yn llyfr Cymraeg, A, B, C, D, a'r ceffil rhanfryd. So mae yna ceffil Cymraeg yn mynd ar rhan y sioe gymdeithas. Felly ni'n hapus, ac wrth gwrs Karen Hill sydd yn berchen arno a pob chwarae teg iddi hefyd ac I Jerome Hafforth yn ei dangos. Dychmygu beth sy'n mynd trwy meddwl Jerome Hafforth fyna sydd yn dangos yn gwybod bod e'n mynd I fynd. Jerome wedi bod I sioe ceffil y flwyddyn sawl gwaith. Mae fe'n heavyweight, Helen. Fe fydd e'n bles, fi'n siŵr. Heavyweight. Ond bydd e ddim yn jwmpo lan a lawr fel Sir Catherine Owen a'r Bencampwraig wedi ennill. Na, Jerome yn foi ffein ac yn neud gwaith da. Ac yn dangos to. Os mae siŵr o fod un y ddoi trwyddo I sioe ceffil y flwyddyn, mae un I berchanog arall gyda fe trwyddo. Oes i'n credu un yn barod. Ie. Ond yn adran yr cyfle ranfryd, o'n i'n ti a fi oedd Beth fi'n credu, o'n i'n trafod y ceffil bach hyn a
a gweud, ti'n gwybod bod e'n y ceffil rhanfryd gallu di wneud rhywbeth Odi. o dan gyfrwy sawl adran mewn cylch dangos. Ie, galle fe, a fi'n siŵr geith e yrfa llwyrchus iawn yn y cylch, ond eto mae fe o deip galle mewn mlaen, falle i wneud rhywbeth bach mwy sporty fel eventing neu rhywbeth falle. Ti'n gallu gweld pan mae'r beirniad wedi dewis. Oedd i'n sôn Willowcroft Regal Bronze yw'r tad. Absolutely, I had a ring for wonderful animals. You know, they're all jumping quite right in their own right, and it was a very, very difficult decision. We've got two ties. Lluniau yn holl bwysig. In my opinion. A fe yn siarad, trial clywed beth Thank you very much for coming down from Lincolnshire all the way to the Welsh for judging for us. Much appreciated, Mr. Newborough. Thank you very, very much. Digon rhwydd o beth o'n i'n clywed fyna yn barn ni, wedodd e, dyma'r ceffil gorau yn yr osbarth. Hynny? Y diwedd. Pwy sy'n eisiau gweud mwy? A pan oedd e'n craffu ar y diwedd, ti'n methu dychmygu beth sy'n mynd trwy feddwl pan maen nhw yn beirniadu. Yr eiliadau ola yna. Ni'n nid yn siŵr o'i benderfyniad. Dyna beth yw sport gwylio beirniadu yn dyfe. Mae pawb a'i barn fel i ni tri wedi dangos, ond... Wel, chi'ch doi. Wi wedi bod ar y ffens. Wyt ti wedi dweud, ddim byd blwyddyn hyn, wyt ti fel arfer, wyt ti digon hapus i gael e'n rong. Ond... I gael e'n rong, diolch. Do, fi'n falch iawn yr adranna a gaseg Cwmpwel Blue Lucy yn is Bengapwr yn y gystadleuaeth hyn. A fel ych chi'n gweud, rhanfryd, felly 12.5% o wad Cymraeg yn mynd i fod yn sioe ceffil y flwyddyn. O leia. O leia. O leia. Falle bod na fwy. A hwn oedd y ceffil oedd i dadau Willowcroft Regal Blondes wedi dod o'r Australia, ti'n cofio? Do. Os oedd bobl gyda ni'n gwylio, fe byrnodd y dyn hyn a march na i fagu yr anifel hyn. Wel, mae'r carne'n codi, mae curiad y galon hefyd yn cyflymu wrth i Hilux Moonlight Flit ennill y bencampwriaeth mewn llaw yma yn y sioe yn 2024. Llon gyferched mawr iawn i'r perchenog Karen Hill a Jerome Hafforth yn neud i waith yn wych yn dangos ac yn mynd i sioe ceffil y flwyddyn. Ydy mae'n olygfa ac yn wledd i'r llygad yn dwi. A fe'n ysgaf yn ar ei dwad, yn dwi? Odi, mae fe'n ysgaf yn ar ei Smidwr hyfryd. Odi, wir. Ac wrth gwrs fe, mewn i mlaen, mewn amser, i gael prif bencampwriaeth y maes. So bydd e rhwng y ceffil hyn a'r ceffil o dangyfrwy. A wi ffili gwaith cofio pwy o hwnna nawr, o dangyfrwy. O, dy ffrindi, mae'n fi, paid dechrau llefent o hwnna. Paid dechrau llefent o. Na, fi'n oce. Fi'n oce na. Ia. O, mae pob hawl dy ti'n neud i ddangos emosiwn, mae'r ti. Mae'n ddydd iau, fi di blino, garch fi fod. A mae ffrind i ti, felly ti di buddsoddi'n emosiynol yn y gystadleuaeth. Fi wedi, a fi'n soft. A mae'n gyfle nawr i Hannah i gael sgwrs bach gyda'r enillydd. Well, Jerome Hafforth, you have come all the way from Yorkshire, but I think this pony has made it worthwhile. It has made it very worthwhile. It's so lovely because it's 5 generations of the owners breeding, and to win here, it's such a prestigious show. It's really an honour. Well, I was going to ask you, I know you're no stranger to qualifying for the Price family ticket, but does it make it different doing here at the hallowed earth at the Royal Show? At all of the big agricultural shows, the Yorkshire and the Royal Highland, it's always more special at those sort of shows. So it's the first year I've actually won it here. Been reserved before, but not won it here. So You've gone one better today. I've gone one better, that's right, yeah. Well, we wish you the best of luck at the Horse of the Year show in October. Congratulations and enjoy this moment. Thank you very much, thank you. Diolch yn fawr. Thank you.
got a proper gritty focus. It wasn't like that this morning. Yeah. Felly dyma ni symud ymlaen I brif pencampwriaeth y sioe. And we welcome our judge, Mr Richard Johnson, OBE, or twice listed in Herefordshire. A very familiar name and face. He's a Herefordshire-born man and is the second most prolific winning jockey in the history of the national hunt racing. Twice the winner of the Cheltenham Gold Cup. Looks like trouble in 2000 and Native River in 2018. Richard went on to ride 22 Cheltenham Festival winners in a career that spanned 27 years. He was crowned champion jump jockey on 4 occasions and a runner-up on 17 occasions, 16 to Sir A.P. McCoy OBE. He has ridden more than 100 winners every season from 1996 to 7. Croeso mawr felly yma, very warm welcome to you, Mr Richard Johnson, as he has 3,800 wins, 23 Cheltenham Festival winners. Mae di bod yn ddornod o bencampwriaethau fan hyn ar ddydd Iau, diwrnod ola y sioe yma yn Llanelwedd, ac i ni yn cyrraedd yr uchafbwynt. Dyma chi prif bencampwriaeth ceffylau sioe frenhinol Cymru. Beth a Rob, mae'n gywir I weid mai dyma yw ceffyl gorau'r sioe. Na'r syniad. Ie, a ni ddim wedi sŵn to, wrth gwrs, o'n i'n trafod a Glebran bod y ceffyl gorau mewn llaw a ceffyl gorau dan gyfrwy yn gallu cystadlu, ond wrth gwrs mae rhaid yn cofio bod y ceffyl gyrru gorau yn gallu cystadlu fyd. Ac eto, wrth gwrs, mae rhaid cofio, welwn ni mwy na dim ond 3 bencampwr yn y cylch, mae'r is bencampwr yn gallu cystadlu fyd. Richard Johnson, nawr te, dyma dyn diddorol, OBE. Ia. Mr Johnson ar y dde fyna wedi, wel, beth yw'n I weid Beth, ti oedd yn siarad fe, well ni adel I ti drafod hwn. Mae fe'n weddol enwog yn y byd rasio. Y boi yma. Yn dod o Hereford, dyma bell I ffwrdd. Jump jockey yw'n dy fe? Jump jockey. Bencampwr y wlad ar 11? Sawl gwaith drosodd. Sawl gwaith drosodd. Nath e iste tu ôl A.P. McCoy am flynydde, a wedyn pan fennodd e, fi'n credu gafodd e 4 gwaith pencampwr y wlad. Ond wedi ennill y Gold Cup sawl gwaith, ond yn eitha enwog bod e heb ennill y Grand National. Wastad mae hwnna wedi mynd oddi wrtho fe, rhywbeth. Di ennill, beth I bod popeth arall, ond hwnna. Ond dim y Grand National? Dim y Grand National. Felly, Richard Johnson fyna yn beirniadu yn joci hynod llwyddiannus. Siwr ti wedyn ni yn cael joci I feirniadu cystadleuaeth fel hon? Impresiwn yw e. Ia. Mae'n gair Saesneg o concor. Beth sy'n dal adolygiad I? Ti'n gwybod, mae'r dyn yn abod cyffylau, mae wedi bod o'r cefn digon o gyffylau, milodd o gyffylau wedyn ni, a bydd e'n gallu twmlo, tymod, geffyl o dan gyfrwy. Ti'n gallu gweld yn llygad y feddwl, beth mae hwnna'n twmlo fel, o dyw e'n tynnu, o dyw e ddim yn tynnu. Mae fe'n abod cyffylau, wrth gwrs, yr unig beth wedyn ni falle geithet bach o drafferth, a wni o wrth wedi bod yn gyrru rhywbeth eriod. Ond impresiwn yw e. Ie, beth sy'n mynd I ddenu lygad e? Wel, wy'n gwybod bod nhw gyd yn denu llygad Hanna Par sydd ar lawr fyny yng nghwmni Dorian Lloyd. Wel, Dorian, I ni wrth ffindo mas pwy sydd yn mynd I gael ei gyroni yn brif bencampwr sioe frenhinol 2024. Mae yna 6 ceffyl arbennig yn y cylch yma. Beth allai di weid o fod yn rhan ohono fe llynedd? Deud ti be, Mae'r ryden mwyaf wedi oedd ddyn yn magu ac yn dangos cofio. Ti'n fe, mae'r ryden mwyaf, mae'r sio gorau'r byd. Ti'n ma, mae gen ti'r cylch enfawr, mae gen ti'r eisteddle yma pawb.
mwynhau o wan. Mwynhau, mae'r gwaith cael ei gyd i wneud, a jyst mwynhau pob beth wan. Dyma'r gorau o'r gorau, ynddo fe? Maen nhw wedi gwneud yn arbennig i gyrraedd y man yma. Ond jyst un peth bach ar ôl nawr i gael ei goroni yn brif bencampwr a coroni y ceffil gorau yn y sioe. So ni chi roi rhyw damer o advice un, pob un yn o go for it, sy'n ni dweud wan. Gadael ddim byd tu ôl, gen o ddim byd i golli. Maen nhw wedi cael wythnos arbennig go for it. Yr extra 10% na wan, mae'n mynd i wneud y wahaniaeth mawr. Mae'r emosiwn yn wedi gweld trwy gydol yr wythnos o'r enillwyr, pencampwyr, a'r prif pencampwyr hyd yma. Mae'n golygu sut gymaint i bob un ohonyn nhw, ynddo fe? O, yndi, mae hyn ddim jyst yn diwrnod a wythnosau o waith, mae hyn yn misoedd o waith, blynyddoedd o waith i ddod mewn i'r rhai nhw. So mae fe, di rhywbeth fel awan, dwi'n mynd i digwydd os nos. So a mae hynna'n oriau o waith sy'n mynd mewn a dros wythnosau a misoedd a blanio i'r un moment yma wan i ddwad. A fe ddim yn dweud, go for it, Wel, pob lwc i bob un o'n nhw, ynddo fe? Debyg iawn. A dewn ni nôl yn ban. Ie, diolch yn fawr iawn Hannah a Dorian, go for it, medde Dorian, a dyna'n union beth maen nhw'n neud fan hyn wrth fynd, ac maen nhw'n gweld mae llygad ar y brif wobr, prif bencampwriaeth ceffylau y sioe yma yn Llanelwedd. Ac fel oedd Hannah'n sôn, maen nhw wedi bod trwy gyment o lefelau i gyrraedd hwn, mae'r un peth bach na ar ôl. Dyma'r dretha. Ie. Gorau gallu di wneud. Ond mae'n wych i gyrraedd fan hyn. Odi. Ond unwaith ti'n cyrraedd, twel, ti eisiau mwy. Wel, na'r peth, a na welon ni fi'n credu gyda cas gyda Crumpler Blue Lucy gyda, oedd i mor hapus i ennill, a nawr mae wedi cael mwy a mwy. Ond Zara Owen i ni'n gweld nawr gyda Welpac Don Giovanni, yr ceffil hela, gafodd y bencampwriaeth i llun. Am yr ail waith. Nawr yn gobeithio mynd ymlaen i gael mwy eto. Ac oedd Dorian yn gweud, tymod, dim dros nos mae rhywbeth fel hyn yn digwydd. Mae'r holl baratoi yn misiodd blynydde o hyfforddi o, wel yn amlwg wrth gwrs magu i ddechrau, ond mae'r holl siwrne Odi, ma fe. yn dipyn o waith. Odi. Dyma ni, Richard Johnson yn beirniadu. A Danwyd Llywelyn fanna gyda Hannah yn colli Rosette eto. Sam os hawl gwaith mae wedi colli Rosette wrthnos hyn. Mae'r i faim na'r broblem. Mae'n gweithio'n galed. Odi, mae ddi. Mae'n llosgi calorïau fel lan dwi. Odi, chwarae teg iddi. Ond Richard Johnson, wel, yn joci heb i ail, a mae cael rhywun fel la i'r Prif Gylch, mae hwnna'n dipyn o gamp. Odi, mae fe. Odi mae ti'n gwybod. Hilux Moonlight Flit. Fi'n credu fydde'n licio golwg hwn. Wy'n credu bydd licio hwn. Mae tipyn... allu di feddwl lle ti fynd fast ar hwn. Y peth typycach, y mwyaf tebyg at geffil raso fi'n credu stani yn y cylch. A ti beth yn gwybod, ie, ti beth yn gwybod falle bydd hwnna'n naturiol yn mynd at i galon e. Bydd, ie, na'r peth. Ond wedi... Dyma hi, raso paso'r llun, Crumpler Blue Lucy, i thrad yn tarannu ar y ddeiar yma. Se rhywun yn gallu ennill wyneb y sioe, fi'n credu... Cath ddyn ni. Bendant. A mae'r dorf tu ôl nhw fynd yn dweud, felly a gobeithio wneud e gymryd sylw o hynny lle. Is-bencampwr mewn llaw o ddyn dife. Ie, ond mae'n gallu mynd ai. Mae? Mae'n gallu mynd ai. Achos gallai is-bencampwr un gystadleuaeth fod yn well ar llall. Newydd i ni, tro gyntaf ni weld yn agos Stockdale Black Prince y gore o'r gyrru preifat i'r perchynog Kelly Searle. Kelly Searle. Eto mae'r gynulleidfa a ni gyd fan hyn hefyd a gytre sy'n gwylio'n cael cyfle i weld y gran, y safon sydd wedi bod. Mae yna gynrychiolaeth fan hyn o wahanol bencampwriaethau eraill. Y gore o'r gore sydd fan hyn. Y gore o'r gore. Mae yna fantes o bosib yn credu Stockdale Black Prince achos mae goesau fe'n ffresh. Pryd gath ei feirniadu? Dim byd heddi. Fi'n credu oedd y bencampwriaeth yn ath adael iddo fe ddod ymlaen heddi wedi cael ei feirniadu ddoe. Felly Stockdale Black Prince yw'r gyrru? Yr gyrru, ie. Ond mae'n llyged ni fan hyn ar hyn o bryd. Hilux Moonlight Flit. I'r perchynog, Karen Hill, cael ei arwain wrth gwrs, gyda Jerome Harforth, sy'n trafod y ceffil iddi.
disgwyl fel bydd Mr Johnson yn cymryd bob un mas fel arfer i gael golwg arnyn nhw yn agos wrth un hyn. Ti'n meddwl bod wedi bod yn watcho YouTube tutorials? Sut mae beirniadu ceffylau sioe? Wel, i wedi gwir, meddwl adi ceffil raso, mae'r rhaid bod y corff yn iawn. Odi, Dyw e ddim byd ar wahân, fi'n siŵr bod hwn yn gwybod beth yw ceffil da. Ac mae'n amlwg yn ŵr proffesiynol, achos mae wedi ennill yn byfaint o weithiau, felly wy'n siŵr bydde fe'n dod ar agwedd neu hefyd wrth baratoi ar gyfer y gystadleuaeth yma. Ond wy'n cytuno beth, ti'n gwybod, mae'r ceffil hyn, bydde ti'n meddwl, yn dylai ligad e. Mae fe tyma bach fel y thoroughbred cerdded yn dda. Fi'n siŵr bydd Mr Johnson gallu gweld un ar cefen hon. A Richard Johnson, na ddangos mawredd fe fel joci, wedi ennill 53 gwaith mewn un tymor rhwng 1995 a 1996. Un o'r, yn eitha cynnar yn ei yrfa, fi'n credu hynny. Fi'n credu bod e bron di, os na wedi pasio 3,000 o enillwyr fi'n credu dros ei yrfa. Ond, mae e wedi ennill ar ôl ennill ar ôl ennill. Fe ddechreuodd e gyda dressage fi'n credu, dy fe? Ie, ond oedd e'n ffindio fe rhy dywel, fi'n credu. Ie. Ar oedd hwnna ddim yn hir. Da, oedd eisiau'r adrenalin. Oedd e'n gweud o ryw boni bach cynta, tasty. Hwna ddim yn swnio'n dda, dwi tasty oedd y boni bach cynta. Ac fe gath e flas cyflymder yn taranu rownd y ffarm gedre. Yn reiddiol o Henffordd. O, ydi we? Ydi, ddim wedi trefeilio'n bell o gytre. Felly dyma ni, y wen enwog. Ie. Catherine Owen. Ie, gyda Cromwell Blue Lucy. Wel, diddorol iawn tri y blant o fe. Hwna'n cadw fe'n fysi. Y llai ategu, ne? Ie. A mae'n gweud y ceffil oedd enillodd yr Cheltenham Gold Cup iddo fe. Enw hwnna oedd Looks Like Trouble. A oedd Looks Like Trouble wedi cael cartre gyda Richard Johnson nes bod e yn fel pet. Nes bod e marw gedre. Wedi byw'n dda hyd y diwedd. Wel, dyna gweud diolch yn dyfe. Mae'r dorf tu ôl yn gysau. Mae'r dorf tu ôl rhain. Odyn, Cath a Cromwell Blue Lucy. Mae yna rhywbeth am y ddeiawd me. Oes, mae yna. Yn dys e? Eitha charming. Y wen fi'n credu sy'n Wel, y gwen, ie. Ti'n gweld yn dod ato ti. Mae fe'n... Wyt ti... fel i helpu Gwenni nôl. A mae'r gaseg fach mae wedi cadw fynd trwy prynawn fyd yn dwi, er bod wedi bod mas mae spel fach nawr. Odi, ti'n goffo cymryd pethau fel mewn i ystyriaeth? Wel, fi yn. Fydden ni'n meddwl iddi, ti'n bach. Wel, ti'n deall. Mae'n edrych mor hapus, hi a gaseg fyd yn dwi. Ydi. A rhai yn ymateb yn wych i'r dorf, ac yng nghanol y dorf ar y gwylod fyny, mae Hannah. Reit, y Dorian, i ni yn ei chanol hi nawr gyda'r prif bencampwriaeth ar gyfer sioe frenhinol 2024. Sut mae fe'n mynd hyd yma, chi'n meddwl? Mae yna wych gyda ni? Wel, to be honest, mae job daid, ond beth dwi yn licio ar hyn o bryd ydy, yn credu mae'r rhai bod nhw wedi bod yn gwrando be o'n i'n dweud, maen nhw pawb wedi mynd amdano hwn, dyn nhw. Ti'n meddwl, nhw'n gadael ddim byd tu allan na. So ni'n manylion llia sy'n cyfri wan, a manylion llia. Maen nhw gyd yn pencampwyr yn adran i hynny, a mae'r manylion llia na wan. A mae'n dod lawr i un person, ti'n meddwl? Odi. Barn un person wedi'r cyfan yn dyfa? Ie, debyg iawn. Ond mae'r rhai fi ddau fi'n un, mae gen i fe achos soft spot am y section un. Ie, fi'n credu bod y dorf tu ôl chi fynd os fi'n onest. A Gwen mowr ar wyneb Catherine Owen wedyn yn arwen y ceffil. Keep going. Brilliant. Mae'n joio bob eiliad o fo mewn yna gywi. Yndi, a ti'n chi gweld hynna, mae'n dod drosto, ti'n meddwl? Ond, pwy bynnag ffordd eithi, does na ddim unrhyw mewn anna goes, ti'n meddwl? Maen nhw gyd yn hyddiannol iawn. Hyddiannol i gyrraedd yma, wedi gweithio'n galed iawn i gyrraedd yma. Mae wedi bod yn wythnos hir yma yn byw, wythnos yn llawn cyffro, ond nawr mae'n dod lawr i rhywbeth yn dweud. Ond oedd lawr i un person yma, bydd yr wythnos ma'n teimlo fel sef bydd yr wythnos gorau erioed, bydd nhw'n poeni dim, nhw ar y hau am oriau. Wel, fydd dim gyda ni hir i aros, a fyddewn ni nôl yn y man i weld pwy sydd yn mynd i gael ei gyroni yn brif bencampwr sioe frenhinol Cymru 2024. Mae nerfau i ddigon rhacs. Alla mae dychmygu beth sy'n mynd trwy meddyliau'r rheini sy'n yn y Prif Gylch? Wel, ti'n meddwl y beirniad neu'r bobl sy'n gystadlu? Y bobl sy'n gystadlu. Ie. Fel o'n i'n gweud, impresiwn yw hwn wedyn ni. Mae'r gorau o'r gorau gallu ddewis un o'n nhw.
ti'n bod, mae'n bwysig bod y dyn a barn, wrth gwrs, Richard Johnson, a fi'n siŵr bod e, a ddywesu fe beth mae fe'n dywys yw'r gorau, ond mae rhaid beirniadu hwn fel pleser mewn ffordd, ond oes e. Hon yn agos at y galon di, Beth. Odi Dan o Llywelyn, ond fi'n credu bydd Hanna ar ei gefned jyst yn meddwl bod hi'n falch i gael beth mae di gael. Oedd hi'n falch bore di llun i gael be gath i bore di llun y blaw am fwy. Stedi nawr, Beth. Fydd hi'n llefen to nawr. Na, fi'n iawn nawr. Mae wedi wneud yn dda. Mae'n disgwyl yn bictiwr eddi fyd. Weles i golwg arno fe yn neud i siowfach yn y cystadleuaeth o dangyfrwy, a oedd e'n trafeili, oedd e'n mynd yn rhydd ac yn balans, a popeth wyt ti moyn o bonni o dangyfrwy. Ellen ni feddwl ta pwy sydd yn ennill prif bencampwriaeth, ceffyl gorau sioe 2024. Mae'r rhaid o hynny, achos mae mor uchel i broffail, mae hwnna'n neud lot o fawr iddyn nhw, yn dweud. Odi, mae e. Chi'n gweld y dorf o gwmpas y Prif Gylch hefyd. Na, does dim neb yn hasti fi'n gydre. Mae'r rhaid gweud pawb mwynhau, a'r tipyn bach o hael yn dod. Mynd yn dda. Odi, mae fe, chwer y teg, mae wastad, diolch yn miso bit yn aml iawn i fod yn deg ddo fe. Felly, mae'r tro cynta ni'n gweld Stocktail Black Prince, gorau o'r gyrru preifat. Gyda Kelly Searle, coesau ffres. Coesau ffres. Os na feirniadu ar yr holl lun fan hyn, neu yn edrych yn benodol ar y ceffyl? Mae'r llun yn bwysig, odi, ond mae mwy na na. I'r grefft a'r adran, wrth gwrs. Mae gofyn bod yr anifel yn matsio'r cerbyd. A wedyn mae'r tac a'r lleder a'r gwisg amlan. Gallet ti hela 4 diwrnod yn clebran am cystadlu ar gyrru. Ond dyma'r gorau o'r sioe frenhinol yn y gyrru breifat. A hwn dwi'n meddwl beth mae Mr Johnson yn mynd i meddwl. Dwi ddim wedi gweld lot o'r rhain. Na, felly yn lun eitha newydd iddo fe, anghyfarwydd. Ie. Ac ar ddiwedd y dydd fi'n credu, serch bod nhw wedi ennill y private drive a y gwahanol gategoriau yn y gyrru ar ddiwedd y dydd, pencampwriaeth ceffyl gorau ddyle hwn fod. Felly, falle bod e ddim o reidrwydd yn gwybod am y gwaniaeth rhwng y gwahanol mathau o gyrru, dyle fe wybod ceffyl a ceffyl da ma'n edrych amdano fe. Yn mynd yn dda yn chi, Stocktail Black Prince. Wedyn ni... Hefyd yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yn hyn. Wedyn ni bod tipyn o waith Cymraeg fan hyn. Wedyn ni Cymro yw e. O'n i'n meddwl. Ie, Cymro yw e wedyn ni, ynddo fe? O, mae'n boblogaidd iawn. Boblogaidd iawn. Symudwr da. A mae torf yn licio symudwr da, wastod. Odi, mae fe'n trafeili, ti'n gwybod, i feddwl bod hwn yn ddyn sy'n farchogaeth, felly di feddwl beth hwn yn meddwl, mae'r ceffyl yna'n trafeili. Fi'n credu bod nhw gyd i cael tro bach nawr yn cael ei beirniadu yn unigol. Felly mae Richard Johnson, y joci, sydd yma yn beirniadu fe ar y ar tei pink, yn cael sgwrs fach gyda stiwardiad. Mae'n neud i waith yn beirniadu fan hyn. Fe sy ar pwysau o ddewis ceffyl gorau sioe frenhinol Cymru 2024. Mae'n mynd i gael golwg manylach nawr unwaith eto wedyn ni. Mae off to, yn siŵr bod e'n iawn. Wi wedi gofyn i chi bob tro, allai byth a pido gofyn i chi nawr gyda'r brif bencampwriaeth yma. Beth, ni'n ei chosi trwbl nawr. Mae rhaid i ti ddewis. Iawn, na i ymuno'n yr hwyl tra hyn te. Offa ti? Wi'n mynd i fynd am yr un gyrru. Wyt ti? O.
O, risg fach. Di. O. Ond o leia mae off y ffens. Mae wedi gweud. Neu yr un raso. Na, un heledd. Dim ond un yn y llydd bydd. Na, gyrru. Fi wedi wedi gyrru. Na fe. Sef Stockdale Black Prince. O'n i'n gweud ar dechrau'r wythnos, paid gorfeddwl y penderfyniad. A es i'n reddfol. Es ti. Do. So, aros at dy impresiwn gynta. Iawn. Y ceffil gyrru. Iawn. So dyna fe. Heledd Cynwal wedi penderfynu pwy sy'n mynd i ennill. Stockdale Black Prince, Beth? Fi'n pwyso mesur a fi'n trio penderfynu. Ond fi'n mynd i fynd gyda nghalon fi'n caru a fi'n mynd i weid, gosh, na, sa'n siŵr. Fi'n mynd i weid, bod hi ddim wedi bod yn bencampwr, fi'n mynd i weid, naill ai Crumpwell Blue Lucy neu Danwyd Llywelyn, fi'n stico at yn ffefrynnau. So ti'n mynd i ddewis un? Na, fi'n mynd i ystyr y ffens troi yn y lle ti. Iawn. Rob. Wy'n credu'r adran cyw dan gyfrwy gyda Beth Llywelyn. Fe ath e mor dda. Fi'n eitha siŵr bydde joci wedi meddwl. Bydden ni'n dwlu jwmpo arno hwnna i gael spin. Ond gewn ni weld. Dyma ni, Richard Johnson, yn reiddiol o Henffordd. Ac yma yn cael golwg manylach unwaith eto cyn wneud i ffordd yn ôl at y stiwardiad. Felly bydden ni'n meddwl bod e yn dechrau dod i benderfyniad. Mae'n gwenu. Ydy. Felly fynnau'n gweud Stockdale Black Prince. Ti Beth yn gweud... Naill ai Crumpwell Blue Lucy neu Danwyd Llywelyn. A Rob. Llywelyn. Ond fe eiffe i... Na gen i sy'n cael penderfynu. Na. Ond mae'n trio pido dangos ei wyneb yn dywe. A Mr Johnson wedi cael amser da wy'n credu. Mae wedi gwenu o ddod mewn i'r cylch. Mae'n clebran i bawb. Mae fe'n cael digon o hwyl. Ydy. A wneud y gwaith yn dda fyd. Ac wrth gwrs unwaith eriod ti'n cael beirniadu mewn unrhyw adran fan hyn. Felly dyma'r unig tro fydd e'n cael y cyfle i fod fan hyn ac i beirniadu prif bencampwriaeth. Wel, os ydy wedi beirniadu dosbarth dangos erioed, mae'n gwybod, felly nag yw e. Ti'n gwybod? Straight to the top. Heledd Cynwal. Wel. Hei, da iawn ti. A Rob. Ni'n mynd i wthio ti off y ffens mwy. Moes ymgrymwch gerf ymron. Take a bow. Sa'n cofio amser arall mae hyn wedi digwydd y ceffil gyrru'n cael y brif bencampwriaeth. Adrych, Blue Lucy. Pawb yn hapus. Pawb yn hapus. Dim byd mwy hapus na Catherine Owen yn bowso dros y gan. Wel. Felly mae'r wen orau hefyd wedi cael y gil bencampwriaeth. Wel, mae hwnna'n arbennig. Mae nwylo'n goch fi wedi curo mor galed. A rhaid cofio, wrth gwrs, noddwyr yr gystadleuaeth hyn yw Lloyd's Fish and Chips yn Llambed, Stuart Lloyd, yn perchen y busnes. Mae fi wedi bod yn gyrru trwy fywyd fyd. So bydd yr nifel a'r bencampwr hyn yn agos iddi galon e. Kelly Searle yn edrych wrth i bwyd fyna, wedi dod yr holl ffordd o Essex. Gyda Stockdale Black Prince. Mae'r lluniau yma yn fendigedig. Mae'n yrraig profiadol iawn, Kelly. Ni wedi gweld i'n ennill sawl gwaith, ond oedd y dagren dangos faint oedd e'n feddwl. Kelly Searle. Oedd na rhywbeth... Wy'n mwyn gwybod falle mae ymateb y dorf oedd e hefyd cofio, ond oedd rhywbeth yn fel oedd e'n symud. Nath e fynd a'n ligad i. Ath popeth yn reit yn o'r ceffil yn ar dan yn tilan i ni. A llongyfarchiadau hefyd i Jodie Phillips sy'n berchen ar Stockdale Black Prince. Stockdale Black Prince gan Penwrth Black Prince allan o gwylfa anest. Jessie Apicella fi'n credu sydd fyna. I fe? Wedi bod yn helpu gyda'r ceffil yma. Ni wedi gweld Jessie, welon ni hi ddo yn rhedeg march cob. Yn ennill gyda march cob. Wel, wy'n edrych ymlaen yn fawr iawn.
pan fyddwn ni'n cael yr hediad o flan y brif eisteddle, wy'n credu neiff e danio. Mae'r gynulleidfa yn mynd i fynd y wyllt. Fe neiff e. Wel, dyna beth yw gwpan. Stewart ydi Lloyd wrth gwrs yn ofyr. Lloyd's Fish and Chips yn Llambed. Cofiwch pan fyddwn ni'n dod yn diwedd, bydd rhaid i chi gymeradwyo yn y brif i'r enillydd. I am going to have a word with Mr Richard Johnson, if you have a word with me. Mae'r haul wedi dod mas i wenu hefyd. Maen nhw'n gweud bod yr haul yn gwenu ar y cyfiawn. Did you enjoy the experience? Yeah, it's been a fantastic experience. The weather's fantastic today. These are the best of the best today over the last 4 days, and look, the winner today, Jimmy, just looked amazing, performed, ticked all the boxes. All the others have also fantastic. I thought this one on the day shone, and I think it's a worthy winner. Excellent. Ydy mae'r haul wedi dod mas ar yr adeg iawn yn dywe. Felly mae'r haul yn tywynu a mae wedi dod i wenu ar yr adeg berffeth. I ni newydd ddysgu pwy sydd wedi mynd â prif bencampwriaeth ceffylau sioe Frenhinol Cymru yn 2024. Ac oedd hi yn eiliad fendigedig, Stockdale Black Prince, a dyna chi Kelly Searle. Ac oedd hi'n eiliad fendigedig yn dod hi pan gath i wybod. Mae'n llefen, mae'n stil dalai anal, wy'n credu. Mae mewn sioc, wedyn ni. Fi ddim yn gallu cofio unrhyw amser arall bod y ceffyl gyrru yn y blynydde diweddar wedi mynd ar brif bencampwriaeth. Gelon nhw'r gil wobr cwpl o blynydde nôl. Do, fi'n cofio ni. Ond sa'n gallu cofio nhw'n cael y brif bencampwriaeth. Falle bod fi'n anghywir. Fi wedi bod sawl gwaith. Wy'n credu bod ti'n reit. Na, gall fod wir. Yn sicr, mae fe'n eitha rer. A lle mae hwnna'n neud yn mwy melys byth yn dywe? Sa'n ni'n meddwl. Bod ti'n di gweld lot o'r ceffylau gyrru yma yn ennill prif bencampwriaeth. Dyle i ddathlu dy fish and chips? Fi'n credu. Wel, wy'n gobeithio geiff i. Am ddim, gobeithio. Yn agos i Llambed. Dyna sy'n noddi. Ie. Os eith i nôl na rei Essex heb o Llambed, falle geith i fish and chips. Rhaid i weithio ddi. Llandyfri, Llambed. Ie. Na'r daith. Na'r daith. A parco Stockdale Black Prince ti fas. Ie. A'r gil wobr? Yn mynd i crympel Blue Lucy fyna gyda Cath Owen. Mae'n hyfryd gweld merched hi. Y dwy ferched yfe. Ie, Charlotte a Holly fyna gyda Cath. Mae'n ymdrech deuluol yn amlwg. A mae Cath Owen wedi cipio'n calon yn ni hefyd. Mae gwyneb hi wedi pefrio drwy gydol y cystadlu. O'r eiliad ddath hi mewn i'r Prif Gylch, oedd hi mor llawen. Oedd. Joio bod yma, joio dangos. It's your Welsh show, isn't it? It is. To be honest, the Welsh champion was amazing earlier on. Ie, ac oedd Mr Johnson yn cael gair gyda Nicola Davies yn gynharach. Ac oedd e'n gweud, a ni ffili gweld, mae'r beirniad wedi goffod tasgu. A mae'n gyfarwydd y tasgu. Dyma fe. Just clywed e'n gweud, oedd y ceffyl gyrru wedi tico'r bocsys i gyd o fe. A ni feddwl beth well. Os ydw i'n apus, wel, gred. A mae weld wedi cael amser da. Ydy, mae wedi gwenu drwy'r holl profiad. Falle bod yna ail yrfa iddo fe nawr fel beirniad, cyffyle sioe. Stewart Lloyd yn oddwyr yn cynnig chips yfe, siŵr o fod. Ar y siwrne fach na gedre. Ie, falle. Le mae fe'n byw o na. Mr Johnson yn byw fforong. A nawr bod Dedi ymddeol o raso, falle gallu gael gymaint mae moyn o fish and chips. Sy'n angen fy feddwl am beth i pwysau. A nhw ti'n rhaid teled, fi'n credu fe, os amser eif hwn ti lan y dor, fi'n credu glwwn i'r tân mwyaf ni wedi clywed trwy'r wythnos, fi'n credu. Mi oedd ymateb y gynulleidfa'n reddfol. Gan i glywed. Odi.
Ie, y magu, y hyfforddi, y blynyddodd o lafur cariad yn arwen at yr eiliad fendigedig yma. A Stockdale Black Prince yn mynd â hi. Kelly Searle fyna yn amlwg dan dimlad. A llongyfarchiadau mawr iawn. A'r brichiau yn yr awyr. Jodie Phillips, y perchennog, rhaid bod hi ar ben i digon. A wy'n credu bod ni'n mynd i glywed y Prif Gylch yma yn tanio unwaith eto, achos ma Kelly ar ei ffordd yn ôl o gwmpas cylch i gael tro bach arall o flaen y brif eisteddle. A pam lai fyd, pam lai y gore ar y maes y blwyddyn hyn. Man y man wneud y mwyaf o'r foment ma fi'n credu. Yndi fe, ie, wir. A di ma'r gefnogaeth a'r gymeradwyaeth yn gweud cyfrolau yn dwe. Ceffyl gore sioe Frenhinol Cymru 2024 yn mynd i Stockdale Black Prince. Llai mond dychmygu siwt mae Kelly bach yn emosiynol ond oedd e. Oedd hwnna real. Oedd e'n foment, oedd e. Felly cyfle i Kelly Searle fyna sydd wedi bod yn neud i gwaith mor wych i gael sgwrs bach. Oedd Dorian Lloyd gynne yn gweud mae eisiau nhw roi 100%, mae eisiau nhw roi popeth, a dyna'n union beth nath hi, a geith hi sgwrs nawr gyda Hannah Parr. Kelly Searle, you are the supreme champion of the Royal Welsh Show 2024, and you've just told me, I can't believe I just did that. I honestly cannot believe we just did that. Like, we come for the Hoyts qualified to see if we could get that. Anything else was a bonus. And then he did it yesterday in the driving championship, and I honestly cannot believe he has just done that today in there. Like, I'm honestly overwhelmed. You're a bit speechless and shell-shocked up there, aren't you? I just keep saying, I can't believe it. I can't believe it. How much did the crowd help you get going there? He absolutely loved it when they started cheering. He lifted again off the grandstand and just come down there, and he's given me a beautiful drive. I'm so proud of him. We owe him everything. Absolutely everything. Well, you've got plenty of rosettes to be taking home with you. Is there some particular way you're going to be celebrating? I think we may have a few drinks at the lorry on hold, just in case. But well, many, many congratulations. Enjoy this moment and stay on cloud nine as long as you can. Wel, llongyfarchiadau unwaith eto i Kelly Searle fyna yn gyrru gyda Stockdale Black Prince. Prif bencampwr y ceffylau yma yn y sioe eleni. Gai ddiolch yn fawr iawn i chi gyd am fod yn gwmni i ni eleni. Mae wedi bod yn wythnos i'w chofio fan hyn yn Llanelwedd. Ynghyd sylwebyddion Owen, David, Rob a Beth. Beth, pob hwyl i ti mewn mis pan fawr babi bach. Byddai'n edrych ymlaen yn fawr iawn i ryndo. A diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni. Ac i ni'n gadael chi nawr gyda'r olygfa fendigedig yma o brif geffyl y sioe yn 2024. Hwyl fawr. This week, all the ducks will actually train, so you'll have here all week. Right, how we now? How we extend? Everybody in, last of you, and everybody sits down. Okay? Right, one little warrior running back. Right, here we go. And last huge favor, nobody moves. Okay? Because if you stand up, possibility that ducks will eat you. Okay? With every opportunity to help, the ducks will come out of the trailer. Here we are.